guys, welcome back to my channel. Jadi di video kali ini aku akan bikin unboxing paket. Aku ini gak tahu dari siapa. Mungkin Gojek kali ya, kalau gak salah ya. Oke, kalau kalian mau tahu caranya, let's get started. Sudah gak sabar banget aku guys. Aku mau ambil gunting dulu ya guys. Ada jidan. Ini dia paketnya, aku buka ya. Mudah-mudahan ada spinner ya. Ada spinner, mudah-mudahan. Tunggu ya. Mudah-mudahan ada spinner ya. Ini adek aku, mudah-mudahan ada spinner. Doain dulu dong. Dan doain. Doain dulu. Dah. Oke. Wow, isinya squishy. Makasih. No guys. Gak ada spinner dan ini dia, aku dikasih paket. Aduh, baik banget mbaknya. Jadi ada 9 ya? Iya. Tinggal satu lagi jadi ada 10 deh. Ini dan yang ini untuk Endan nih. Udah tahu nih. Ini dia Isi awal. isi awal ya. Kita kan udah nggak bisa Villa, jadi Mama jangan koma Villa, jadi ya nanti Ini dia lihat slow. squishy itunya tuh dimintain. Makasih banget ya. Aku suka. Apa? Kayaknya Villa kok kesini nanti dianya mau ambil itunya. Dan lihat deh. Guys, ceritanya saya mengunci rambut nih. Oh, itu untuk kunci rambut aku. Itu kan aku untuk cewek bukan untuk cowok. Iya. Nah, ini dia squishy-nya. Aku suka banget. Makasih ya. Ini aku sudah tahu paketnya. Makasih banget ya. Ini setelapak tangan aku nih, kalau nggak salah. Ini harganya mahal, tapi ini keren. Ini crispy packagingnya, lucu banget ya. Makasih ya. Ini paket squishy-nya. Saya jadi seneng deh. Kalau kalian mau punya barang kayak aku, kalian tulis aja description-nya Shopee ya. Shopee, ini dari Shopee. Kalian bisa order ya. Aku seneng banget dikasih ini. Aku lagi buka paket. Aku juga dapat kunciran. Ini dia. Pinky. Ya Allah, mbaknya baik banget. Ya Allah, makasih ya. Oke guys, segitu dulu ya, mau buka paket dari Shopee ya. Shopee, saya seneng banget. Oke, bye bye.